Ҫӗрпӳре Тихвин ярмӑркки вӗҫленчӗ. Ӑна темиҫе ӗмӗр каяллах ирттерме пуҫланӑ пулин те хӑйӗн пӗлтерӗшне вӑл халӗ те ҫухатман. Пандемие пула уява икӗ ҫул йӗркелемен. Кӑҫал ал ӗҫ ӑстисемпе юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем Чулхула, Киров, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен, Мари, Пушкӑрт республикисенчен ҫитрӗҫ. Шӑхлич сасси хӑнасене ярмӑрккана таҫтанах йыхравлать. Ҫак музыка инструменчӗсӗр уяв та мар теҫҫӗ курма килнисем. Кунта кашни хӑйне мӗн кирлине тупма пултарать. Суту-илӳ речӗсем пуян. Хуҫалӑхра кирлӗ япала чылай. Хӑва хулинчен ӑсталанӑ карҫынккасем, наци капӑрлӑхӗсем, ҫӑмран йӑваланӑ атӑ-пушмак тата ытти те. Тихвин ярмӑрккин чапӗ анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхне вунҫиччӗмӗш ӗмӗрте Хусанпа Чулхулари купсасем ҫул такӑрлатнӑ. Китай ҫӗршывӗнчен каравансем чарӑнни пирки ҫирӗплетекен документсем те упранса юлнӑ. Халӗ те ярмӑркка илӗртӳлӗхне ҫухатман. Тӗрлӗ халӑх юрри-кӗввине илтме пулать унта. Анне тунӑ-ши мана, атте тунӑ-ши мана, анне тунӑ-ши мана, атте тунӑ-ши мана, ҫакӑн пек веселый пулма турӑ ҫырнӑ-ши мана, ҫакӑн пек веселый пулма турӑ ҫырнӑ-ши мана. Яланхи пекех ярмӑрккара тӗрлӗ халӑх ҫыннисен картишӗсене йӗркеленӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем хӑнасене уяв картине чӗнчӗҫ, наци апачӗпе сӑйларӗҫ. Вара курӑкне ача-пӑча тунисем кунта чӑвашла Тихвин ярмӑркки ҫӗрпӳсемшӗн ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те паллӑ уяв. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе унта ҫӗр ӗҫченӗсене чыслаҫҫӗ. Хальхинче те Акатуй шавлӑ пулчӗ. Чи хастаррисене, маттуррисене Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Ярмӑркка пурӗ тӑватӑ кун кӗрлерӗ. Унӑн программи анлӑ та пуян пулчӗ. Вӑл рок-фестивальпе, ал ӗҫ ӑстисен куравӗпе, фольклор ушкӑнӗсен концерчӗпе тата тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗпе Ҫӗрпӳсен асӗнче чылайлӑха асра юлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.